Oh, alam ke lapulo, ning ta jangje meme lapen ingnek ta meme. Jo lapuson. Lalo, patumi neli tame social media along lapu Facebook along ingdoi bom langbom langbomsi la inut banghini BJP along klembangphu la social media along klangdong klangdong atum abang kacheplang jo lapuson. Myanmar along isi chikli thepo vanglo, amatsi hem rit la building akangtui nai nai tame ladak ingrai laplo. Ingrai laplo, amat la BJP along klembangphu atum abang kacheplang. Haladak hem building lahai kangrai apot social media along post pen aning idu kachepaklangdun. Jo, ning me amik ri janglen janglen jo. Lapu-anlo ning idu kachepaklangdun, emethang akhei si kesungdunlo pu anlo. Ana sose anlo jo, kacheplangdun, kepostdun. Amatsi neli komat abangphu atum la ho, pu alam le he, isi amethang la alanglitum account langdamlo, check damlo. Amatsi thekdam longlo, BJP along klembangphu atum lapen ke hala Jilangso lapen Rongpangthir along kepho ahut la methang akhei atum aphan hadak ahem arit, hadak alongle phelang pen alanglitum aphan ketoi ahut, katharli ahut abangke, o alanglitum abangke halaso post ke isi ta avedet. Thek athek thulongle. Jo lapuson. Halaso emethang akhei kesung keboi kepho ahut abangke lamthe si ta chepaklangdun thu ahe, amat hala angtan konat ne apirthe akesung keboi ahut abangke lamthe chepaklangdun thu. Jo lapuson ajat abang pina. Prek thu-o ladak ilitum adim abangke. Lasi hala Jilangso along ta lasonlo, ladak ilitum Karbi Youth Festival apor chit jutjelang kapangcheng chit ahut abangsi haladak ke ahem arit kapapri damto. Haladak abangke amatsi halatum ta arong aje langtungduk, mate la hem rit la hormu hortar kachirim apor an ne pinangji, bonta me arong aje kelangdun apor kepiji kali, hormu hortar kachirim apor kepiji kali, ahem arit si hadak pen alanglitum aphan toilo. Jo lapuson. Lapen ke isi alanglitum la-an le aning keme pulotangte, la non itum kehang kong PGR VGR alongle along tame to lamthe tisi bai puthai di. Eviction non merapetpo, ilitum kadokave si methang longle phelanglo pu. Anatum puthai he. To hala Myanmar along haladak kepho alam tame isi ning keduklo. Puvoiphit tame aphrangsi kachelang dam ning ke la methang akhei dak ilitum khei so, la methang akhei si lang mati di. Methang akhei kepho abangke lamthe si chepaklang na he, ma hau konat ne konat ne abang chepaklang thu, jo lapuson si kaparlindun thu, penang an la BJP along klembang atum. Patumi neli tame lapu Facebook langbom langbomlo. Isi pen kangnek ta kangtunglo, isi pen ning ta kejangje, jo lapuson.